Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg cov hnov thiab tshua. Rov qab los hnub no peb yuav rov qab los mloog sab sij huam. Hnub no kuv yuav rov qab hais ib zaj sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog. Zaj sab sij huam no nws tshwm sim nyob rau xyoo 1990. Nyob rau lawv lub zos Xias Nyoos no nws muaj ib tug txiv yawg koob lub npe hu ua yawg Ntsuab Xeem no. Yawg Ntsuab Xeem no nws muaj ib xyoo, xyoo ntawd xyoo 1990 ntawd nws tau mus coj nws cov poj niam me nyuam mus ua ib thaj teb nyob rau pob nram lub roob. Lub roob ntawd nws muaj ob lub kwj ha ntws los mus ob sab los mus sib tsuam puag nrad lub roob uas lub roob siab tsawv lub roob kheej tsawv thooj thooj li tus twm. Ces lawv thiaj muab hu ua teb roob twm no. Ces nws ua teb nws coj nws cov poj niam me nyuam tub se mus luaj thaj teb ntawd ces thaj teb ntawd nws luaj yav ntav zag pem toj zog no, yav nruab roob zog pem toj no. Ces nws ua teb lauj, nws luaj cov teb ntawd tag, luaj cov teb hlawv tag lauj ces do do lawm. Ces do do lawm lauj ces nws mam mus ua ib lub tsev teb siab ntshua nqog npo du lug xis xis nyob tas zog rau hauv lub tsev teb ntawd ces nws ua siab ntshua muaj txee muaj txaj muaj chaw nyob zoo zoo xis xis nyob lauj ces nws thiaj li coj poj niam me nyuam mus pw nram teb, cog nplej, cog qoob cog loo. Ces nyob nyob nkawd mus pw nram teb ces lub sij hawm ntawd lawv kuj tseem tsis tau tau vam meej li tam sim no, tseem tsis tau muaj ub muaj no ces lawv ntim roj ntim ntsev mus noj pw ua teb ces lawv ntim rau hauv lub tog raj xyoob xwb. Ces lawv kuj muab ntim rau hauv tog raj xyoob ces ntsev no nws ntim yog tsib tog raj, ho cov niag roj ces nws ntim tsib tog raj ces 10 raj tso ua ke ib lub kawm, ces lawv ev coj mus tso nram teb ces lawv nyob. Ces pog Ntsuab Xeem thiab yawg Ntsuab Xeem thiab cov me tub me nyuam lawv txhua txhua hnub ces lawv noj tshais tag ces lawv mus ua teb lawm. Ces ua teb ntau, ua teb dav dav lauj, ces lawv mus ua teb puag tom tej plawv teb lawm ces tsis muaj neeg los nyob hauv lub tsev teb ces lub tsev teb ntsiag to xwb. Ces cas los muaj ib hnub cas cia li tsis pom peb raj ntsev lawm. Ces tus niam pog Ntsuab Xeem tau hais rau txiv yawg tias, Koj txiv, koj puas pom cov ntsev cas tsis pom peb raj ntsev na? no lauj. Ces tus txiv tias, Ob, koj niam, kuv tsis pom thiab lauj, peb twb mus ua teb ua ke kuv yuav pom na. No ces kuj kav liam thiab nws kuj tsis tau paub tias yog dab tsi. Ces los rau tom qab no tau ob hnub, ua li cas lawv tseem siv rov qab mus ua teb dua, ua teb tsaus ntuj rov qab los ua cas ho tsis pom cov raj roj tas lawm. Ces tus niam rov qab nug tus txiv ces tus txiv tsis pom thiab no. Ces ua cas ua tej yam txawv txawv ne, tsis muaj neeg tuaj ua teb ze, cov roj no kuj muab tso siab siab puag saum lub txee saum no xwb, aub noj tsis cuag thiab. Ntsev no aub yuav tsis noj na, yuav tsis muaj aub tuaj noj thiab na no. Ces thiaj li ua teb lauj, ua teb los tom qab no txog lub rau hli ntuj dhau ntawd los tom qab no nplej twb loj loj lawm lauj, ces pog Ntsuab Xeem thiab yawg Ntsuab Xeem thiaj li mus pauv tau zog coob coob coj sawv daws tuaj mus ua teb. Ces coj sawv daws tuaj mus pab dob nplej no, sawv daws tuaj mus dob nplej, dob dob nplej tuaj mus ces nyias yeej npaj nyias ib leeg pob su tso saum lub tsev teb, nyias yeej khuam nyias, nyias tso nyias lub kawm siab siab. Ua teb tav su rov qab los txog tsev los xyuas cas ho tsis pom ib co su lawm. tsis pom ib co su. Ces sib cav sib cav sib nug sib nug ho tsis muaj neeg los nyob tom no thiab tsis muaj neeg muab thiab, ces lawv thiaj sib faib su noj tag rov qab mus ua teb. Ces xyoo ntawd ua teb tag, nplej loj ua cim qoob noj tiav tag, ces yawg Ntsuab Xeem nkawd kuj yeej tsis tau nkag siab hais tias ntshe yog muaj tus swm zeej dab tsi los yog tias muaj tus poj ntxoog nyob ntawm ntawd no. Tus poj ntxoog ntawd mas ib txhis nyob rau ob lub kwj ha los mus rau lub roob ntawd, ces nkawd tsis paub tias yog muaj tus poj ntxoog, muaj ib khub poj ntxoog nyob ntawd no. Ces los tom qab no xyoo qab kiag nkawd tsis ua thaj teb, nkawd txav kiag mus nram hav. Txav kiag mus nram hav mus ua teb luaj kiag thaj nram hav qhov zeeg tiaj kiag ntawd. Nkawd ua teb luaj tag hlawv tag, ces yawg Ntsuab Xeem ntsia lub zeeg tiaj ntawd mas cas yuav mus, av yuav mus zoo tag npaum zoo nyoos xwb. Yawg Ntsuab Xeem thiaj hais rau niam pog Ntsuab Xeem tias, Ub, koj niam lauj, qhov av no zoo dhau ces wb muab qhov av no cog ib co tsawb kaus npua xav no. Ces leej niam tias cog los cog, ces nkawd thiaj txiav txim tias yog li no, ces nkawd thiaj mus khawb ib co kaus tsawb kaus npua coj los cog ib koog rau qhov tiaj tiaj ntawd ces cov tsawb zoo heev lauj. Ces los txog ntua lub 8 hlis 9 hlis ntawd, nplej twb loj loj lawm. Ces cov txiv tsawb ntawd txhawv, cov txiv tsawb puv siav siav ntawd lauj, siav dab vog. Ces yawg Ntsuab Xeem thiaj li tau coj cov niam tub rov qab mus saib nplej, mus saib txiv tsawb. Mus txog ua li cas tus dab tsi yuav mus noj cov txiv tsawb ntawd heev ua luaj li. Noj cov txiv tsawb mas nws txawj mus muab cov txiv tsawb ntais, cov siav siav ntawd ntais de ib yam yus de, nqa coj los noj ua pawg noj ua pawg. Cov tsawb zoo zoo ces cov tsawb ntxooj nyoos ntxooj nyem xwb na. Ces muaj ib co kaus tseem nyob qis qis, cov nplooj mas npog luas xwb. Ces nws mus de cov txiv tsawb saud, nqa cov txiv tsawb ntawd coj los noj hauv qhov cov nplooj ntxoov hauv tsis los nag tsis ntub qhuav qhuav hauv, lub sij hawm ntawd mas los los nag lawm. Ces nws los zaum noj, noj mas nws cav tev cov txiv tsawb ntawd noj, cov tawv tso ib pawg ib pawg. Nws zaum qhov qhuav qhuav ces tev cov tawv tso sab tsis qhuam. Ces zaum mas du lug xwb, tsw nyoos ntxiag xwb ntag. Ces txiv yawg Ntsuab Xeem tau hais rau cov poj niam me nyuam tias, Ub, nej txhob mus kwm tom tej tod, mab no noj cov txiv tsawb tod tag zog na, es ib chim kuv yuav tuaj zov no. Ces nws hais li no. Ces tsaus ntuj lawv los tsev, ces los txog ntua tsev ces Ntsuab Xeem hais rau Ntsuab Xeem tus tub hlob, Ub, me tub, mab noj peb cov txiv tsawb tag zog puag nram roob twm. Koj mus zov me, koj mus zov, txhob qhia tus twg kiag, koj mus zov koj mus tua me. Ces tus tub thiaj cia siab kais thiaj tiag lias mus zov, mus ua kiag ib lub chaw kiag rau hauv cov plawv tsawb, cov plawv txiv tsawb hauv, koog tsawb hauv, nyob kiag hauv txiav nplooj thaiv zoo, nyob zoo, npaj phom zoo. Ib ntsis yuav los phab twg los nws tig mus mas yeej tsis nrov kiag, nws tau tua. Nyob nyob nws zov zov ib hmos kaj ntug plaws tsis muaj dab tsi, ntsiag to xwb. Ntsiag to xwb ces nws rov qab los txog tsev nws tias, Ub, txiv lauj, ua cas kuv mus zov mab ntshe tsis yog mab los cas tsis muaj mab noj li, tsis muaj nas tsis muaj dab tsi, tsis muaj dab tsi suab sab li as, ntsiag to xwb. Ces Ntsuab Xeem thiaj hais rau Ntsuab Xeem tus tub tias, Ub, me tub, nws ntsug hmo na, ntsug hmo lawm mas, mab no mas yog ntsug hmo ib hmo no mas hmo ob mas los xwb xwb ntag na. Ces ib chim tsaus ntuj koj rov qab mus zov mas los xwb lauj. Hais li no rau Ntsuab Xeem tus tub hlob ces Ntsuab Xeem tus tub hlob thiaj li npaj siab, kub siab lug laj tos tsaus ntuj. Tsaus ntuj zuag zuj zus ces Ntsuab Xeem tus tub thiaj li mus, rov qab mus zov dua, rov qab mus nyob kiag thaj chaw qub zaum kiag hauv koog tsawb, plawv koog tsawb hauv kiag ntag, thaiv chaw zoo zoo, Yog li no mas hmo no tau tua xwb xwb. Ces nyob nyob zov los txog lub sij hawm uas cov neeg pw ntub ntsiag zog ntawd ntag lauj. Ua li cas hnov ib lub suab txawv txawv zoo ib yam li yog neeg xyu ntag na. Zoo ib yam neeg xyu los nrad los, los txog ntua ntawm koog tsawb kiag qab tsawb kiag ntawd, ua li cas ci ntsiag to lawm. Ces yawg Ntsuab Xeem tus tub yeej npaj siab tias, Ob, zaum no mas phom nrov xwb xwb lauj no. Ces nws npaj tau zoo zoo tos tos ntev loo ntsiag to tsis hnov li ntev loo lauj. Ces mam ho rov qab hnov ib lub suab txawv txawv. Hnov lub suab ntawd los ces lub suab ntawd los zoo nws lub suab ntawd quaj mas mloog mas zoo nkaus li yog zoo ib yam li cov nyuj thiab cov twm ua pa ntawm qhov tsw tshuab tshuab ntawd na. Los tod los, los txog ntua ntawm cov ntug tsawb kiag. Ces Ntsuab Xeem tus tub hlob yeej xav tias, Ub, zaum no mas yog mab ntag, mab coj me nyuam ntag lauj, mab coj me nyuam, me nyuam quaj txi txi txej txej fij fij fwj fwj los ntag lauj. Ces ua li cas los ntsiag to ntev loo lawm thiab. Cas nyob nyob ntev loo mam nrov zuag ntawm cov nplooj tsawb, ntawm cov tsawb tom ntej zog. Ntsuab Xeem tus tub tib nyem teeb thooj txhij thaum ntawd kiag rau, ua li cas tsis pom dab tsi, tsis pom nplooj dab tsi co li. Qhov twg qhov nyob twj ywm yeej tsis co li. Ob, nws xav xav, Ntsuab Xeem tus tub xav xav, Ub, tsis yog na, qhov no tej zaum yog dab lawm na, dab poj ntxoog lawm. Ces thiaj li nyob nyob tsis tau luag, lam nyob lam pw hauv qhov chaw nyob hauv ib hmos kaj ntug thiaj los tsev lawm. Los piav rau leej txiv tag ces leej txiv tias, Ub, yog li no mas tej zaum yog dab tsi os, yog mab os, koj ntsia tsis khav xwb koj ntshai heev lawm. Kaj ntug tag kis tsaus ntuj tso wb mus dua, kuv nrog koj mus kiag soj no. Kaj ntug ces lawv mus ua teb tsaus ntuj lauj, yuav tsaus ntuj 5 moos ces ob txiv tub thiaj li rov qab mus zov cov txiv tsawb dua. Ces nkawd mus nyob kiag ntawm yawg Ntsuab Xeem tus tub qhov chaw qub zaum kiag hauv ib hmos, tsis muaj suab sab dab tsi, nkawd rov qab los. Ces ob sab sab lawm ces nkawd thiaj tsis mus zov cov txiv tsawb ntawd, thiaj tsis mus zov mab lawm. Ces thiaj tau los tom qab zog no tau muaj, yuav luag muaj ib hlis tom qab no, ces yawg Ntsuab Xeem rov qab mus saib cov txiv tsawb thiab mus saib nplej. Ces mus xyuas nplej ces mus xyuas cov txiv tsawb mas siav siav, poj ntxoog mas noj heev li heev lawm, tab sis yawg Ntsuab Xeem yeej tsis paub tias yog poj ntxoog no. Ces poj ntxoog mas noj heev li heev xwb ces yawg Ntsuab Xeem tias mab noj heev npaum no zov los zov tsis tau tua ces muab nws ntov, muab cov siav siav no ntov txiav kwv coj mus tso rau hauv lub tsev teb hauv no. Ces nws thiaj muab ntov kwv cov siav siav ntawd coj mus tso rau hauv lub tsev teb ua ib pawg. Ces los tau peb hnub tom qab no yawg Ntsuab Xeem rov qab mus saib cov txiv tsawb, mus noj txiv tsawb, ev txiv tsawb los noj no. Ces npaj siab ntsoov ces thiaj li ev cov txiv tsawb mus ev no mus txog ub ntsia na xyov yog tus dab tsi yuav los mus noj noj cov txiv tsawb ntawd. Nws cav zaum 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 ob qho chaw du lug thiab lauj. Ib leeg zaum ib sab ntawm pawg txiv tsawb ntawd, ib leeg zaum ib qho, cav du lug ib yam neeg zaum. Ho cov tawv nws noj ntawd mas nws cav noj cov txiv tsawb kaus npua no mas nws thiaj tev, muab tev daim tawv ntawd ua peb txaug, peb txaug ib yam li yus noj. Ces nws muab tso cov tawv tso ib pawg ib pawg mas txiv tsawb mas tsw qoob ntxiag tsw nyoos ntxiag xwb. Yawg Ntsuab Xeem xav zoj, tus mab no mas noj heev npaum no, yog zoo no ces zov los zov tsis tau tua ces mus pem tsev mus ntaus ib rooj ntxiab tuaj cuab lauj no. Ces yawg Ntsuab Xeem thiaj li xav twj ywm li ntawd los mus txog ntua tsev ntaus kiag tau ib rooj, ntxiab ib rooj cuam koob na, peb Hmoob hais tias cuam koob no, cuam koob hlau, nqa coj mus txog ntua, cuab kiag rau ib qho chaw uas nws zaum du ntawd, muab thij txiv tsawb tso kiag rau saud, cuab zoo zoo. Yawg Ntsuab Xeem npaj siab cia siab ntsoov hais tias zaum no mas mag xwb xwb lauj, nws tsis paub tias muaj dab tsi nyob hauv no. Rov qab los tsev lawm, tag kis tiaj lias rov qab mus suav, mus txog ua li cas rooj ntxiab ntawd ho muab tshem los nyob rau puag pem toj puag pem no lawm, ho tsis mag li, ho tshem tau rooj ntxiab los pem no, ho tsis txhais nyob li qub tab muab txav los puag pem no lawm. Ob, yog neeg los yog dab tsi ne? Yawg Ntsuab Xeem thiaj li tau rov qab muab nqa coj los cuab, tab sis nws ho tsis cuab qhov chaw qub, nws muab coj mus cuab kiag rau qhov chaw sab tod lawm. Cuab rau, rov qab los tsev, tag kis cia siab ntsoov rov qab mus txog, ua li cas tsis pom rooj ntxiab lawm. Mus xyuas tom cov tsawb tod cas ho tais rawv ib tug tsawb tod. Mab tseem los noj txiv tshiab khi thiab. Yawg Ntsuab Xeem tsis paub tias yog tus poj ntxoog, yog poj ntxoog na. Ua li cas rooj ntxiab no ho txawj mus tais cov tsawb no puag tom no thiab? Ces tsam no yawg Ntsuab Xeem no xoom xaim ntag, ntshai, xoom xaim tias yog zoo no mas tsis yog neeg lawm, yog dab lawm, yog poj ntxoog ntag. Ces yawg Ntsuab Xeem xav zoj li no ces plaub hau xob vog tsis tau luag, thiaj li ntim kiag tsuag tsuag txiv tsawb ev los tsev lauj. Ev los tsev tseem muaj cov txiv tsawb puv puv thiab, yawg Ntsuab Xeem muab ib co niag ntov rov qab coj cia hauv thiab. Ces los tsev lawm los mus tau muaj 10 tawm hnub, ces yawg Ntsuab Xeem thiaj li hais rau Ntsuab Xeem tus ntxhais Nkauj Ntxawm nkawd thiaj li tuaj mus. Nkawd tuaj mus ev txiv tsawb no ces tuaj mus, ces thaum ntawd twb yog lub 9 hlis ntuj rau 10 hlis, yog los los nag kev fab fab ntawd lawm. Ces nkawd yuav tuaj mus txoj kev, tuaj mus tshwm ntawm lub tsev teb ntawd, txoj kev ncaj ncaj lub qhov rooj ntawd mas fab fab lawm. Ho txoj tuaj tsis ncaj, txoj qaum tsev tuaj ntawd ces ho tsis fab heev, ces nkawd tuaj txoj saud tuaj. Ces cas tuaj mus txog ze kiag lub tsev teb ntawd li ntawm 10 daj rau 15 daj ntawd xwb, ua cas hnov lub tsev ntawd nrov dim dawb cuag nyuj sawv nyuj phov nkuaj ntawd lauj. Ces yawg Ntsuab Xeem tau hais rau tus ntxhais tias, Ub, tus swm zeej dab tsi ho yuav mus phov muaj ceem ua luaj ne? Phov hauv no, wb lub tsev teb hauv no nrov muaj ceem luaj. Yog tus tub sab twg es yuav tuaj mus nyiag kuv cov txiv tsawb los ua li cas no? Ces khiav ceev ceev mus txog xyuas cas tsis muaj neeg tsis muaj dab tsi, nphob xuav xwb, ho pem cov txiv tsawb rov qab zaum qhov chaw du lug xwb, tsw nyoos ntxiag yeej tsis paub tias yog tus dab tsi. Ces yawg Ntsuab Xeem chim, yawg Ntsuab Xeem hais rau tus ntxhais tias, Ntxhais, tus neeg twg yuav mus tub sab los tus dab twg yuav mus tub sab, yuav muab kuv cov txiv tsawb no noj tag li no? Ua cas tsis pom kuv sim muab nws ntes khi cab mus kav kiab kav khw xab dees tom tab laj, kom cov neeg tuaj saib sau nyiaj, yus thiaj muaj nyiaj soj. Nyuag neeg no cas yuav phem ua luaj no ne no lauj. Ces tus ob tug poj ntxoog ntawd twb nyob ze ze ntawd, tus poj ntxoog twb hnov. Ces yawg Ntsuab Xeem cem ntawd tag nrho ces nkawd nyob ib pliag zoj, ib pliag zoj xwb ces cas ntsia lub tsev teb zoo nkaus lub tsev teb yuav luav nphau yuav ntxeev li, zoo nkaus lub tsev teb kiv mus kiv los li lauj. Ces zoo nkaus yawg Ntsuab Xeem nkawd kiv lauj, tsam no nkawd kiv ces Ntsuab Xeem khawm khov khov yuav vau no, tab sis tus ntxhais ho tsis ua cas no, tus ntxhais ho tsis paub tias yog yuav ua li ntawd. Tab leej txiv ho paub tias zoo nkaus yuav nphau, lub ntuj yuav nphau, teb yuav ntxeev li os. Ces ua rau yawg Ntsuab Xeem ntshai, yawg Ntsuab Xeem tau hu txog niam txog txiv, niam thiab txiv pab pab, ua li cas no. Ces tib ntsis zoj xwb ua li cas tib ntsis zoj xwb ho rov qab tus li qub, tus li qub cas ntsia tej tsev tej av tej tseem zoo li qub. Ces yawg Ntsuab Xeem xooj xaim ntshai ntag lauj, ntshai qhov no yog dab lauj, cov txiv tsawb dab noj, ntshai lauj. No ces xav twj ywm no tsis qhia rau tus ntxhais ces ntim tsis txhiab tsuag ev kiag los mus tsev, los mus txog ntua tsev. Ces ob xyoo ntawd lawv ua ciam teb ntawd txaus ntshai, tus dab ntawd pheej los mus thab thab lawv, ho lawv nqa qaib coj mus tso nram teb lawv pw mas pheej los tsuab tsuab qaib kov qaib mas quaj tsheej zag nkhaus vos xwb tsis tau luag kiag. Ces lawv mus nyob lawv tsis tau luag nyob lawm, lawv tsis tau luag ua teb, thaj teb ntawd lawv tso tseg na. Tso tseg ces los twb los txog ntawm xyoo 2000 ntawd, ces yawg Ntsuab Xeem tus tub tseem rov qab mus luaj ib thaj teb nyob rau ntawm thaj ntawd sab tim ntej tim no zog. Ces ua ua teb, ces ua teb ib xyoos ntawd kuj tsis muaj dab tsi nyuaj. Ces tsis muaj dab tsi, txog kiag lub sij hawm lawv hlais nplej tag nrho ntawd lauj, hlais nplej ntawd maj maj yuav los noj tsiab peb caug thiab. Ces yawg Ntsuab Xeem tus tub thiaj li tau mus hlais nplej, hlais nplej thiab pawv nplej mas maj maj yuav los npaj tsiab peb caug lauj, ces thiaj li los tus txiv twb tsaus tsaus ntuj, tus txiv tseem zov tus me nyuam quaj quaj hauv lub tsev teb. Ces tus txiv los zov tus me nyuam, ho tus niam ces pheej maub mus sau nplej, hlais nplej no. Cas tus txiv puag tus me nyuam, tus txiv pheej ua ua neeb ncho ncho tus me nyuam hauv tsev. Ua li cas qaim qaim hli ua cas pom ntxoov nyos kiag los ntawm qaum tsev zig zuag zig zuag zig zuag, cov hav nplej los pem los ntxoov nyos los mus. Ces tus txiv, yawg Ntsuab Xeem tus tub thiaj hu rau, xav tias yog tus niam ces thiaj hu rau, Koj niam! No ces tus niam tsis hnov teb, ces thiaj tawm plaws mus hu nrov nrov, ces tus niam hlais nplej pem nram plawv teb. Ces yawg Ntsuab Xeem tus tub thiaj rov qab los zaum zov me nyuam, zov zov me nyuam, rov qab ncho ncho me nyuam, ua cas rov qab zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag tod los, zoo nkaus twb los nres kiag lub qhov rooj ntawd sav. Ces nws tsa hlo qhov muag saib, xav ntshe tus poj niam saib kiag na ces ho tsis pom dab tsi thiab. Li no ces Ntsuab Xeem tus tub thiaj xav zoj tias, Ub, tus poj ntxoog uas thaum ub nyob tim thaj teb tid ntag lauj, no thiab ces ub xoom xaim ntshai lauj. Ces thiaj ua thaj teb ntawd tas cim ntawd ces lawv rhiab rhiab niag poj ntxoog ntawd ces lawv thiaj tsis mus ua thaj teb ntawd lawm. Ces los tom qab no twb los txog xyoo 2018, lub sij hawm tam sim no kiag los yog 2018 lawm na yog. Ces yawg Ntsuab Xeem tus tub ntxawg ho rov qab mus ua ib thaj teb kiag rau ntawm thaum ub koog tsawb ntawd. Ces tam sim no lawv mus ua teb nyob rau ntawm ntawd ces tseem muaj tus poj ntxoog ntawd tseem nyob twb tsis tau tuag, tus poj ntxoog ntawd tseem niaj hnub rov qab los nyiag lawv cov roj, rov qab los nyiag lawv cov ntsev. Tiam sis lub sij hawm no ces ho muaj cov kaus poom zoo zoo ntim roj ntim ntsev lawm ces tus poj ntxoog nyiag tau nqa mus, tab sis poj ntxoog no qhib tsis tau noj li no. Tej lub kaus poom roj los tej lub thoob roj, poj ntxoog muab nyiag nqa coj mus tso pem tej qab tsev qab ca, tej thaum ua teb mus txog cas thoob roj los yog poom roj ho txawb zoo zoo pem tej qab zeb qab ca, nyob nyob ncig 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 lub poom roj du lug xwb no. Ces zaj sab sij huam no los txog qhov no tag li no, hais rau kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, yog tus twg ho muaj siab cia saum xav pom thaj chaw xav paub hais tias yog puas tseem muaj tseeb thiab tsis muaj tseeb, nej xav tias tej zaum tij laug Vam Tooj no nws hais dag sawv daws xwb, tiam sis qhov no yeej muaj tseeb tiag tiag. Yog leej twg ho xav paub xav pom no los hu xov tooj los yog online los rau tij laug Vam Tooj no tuaj kom txog tij laug Vam Tooj mam li coj nej mus saib thaj chaw thiab mam li coj nej mus saib ntawm tus yawg Ntsuab Xeem thaj teb qhov chaw tus poj ntxoog nyob nyob, peb mam ho mus xam phaj los yog peb mus hais seb tus poj ntxoog ho puas yuav kam los ua tshwm sim rau sawv daws tau saib tau pom tau hnov yom. Raws li qhov tseeb.